Bantwana basekhaya mandizibulisele kuni ngale mini yenzolo nangona namhlanje ayivakali tu uba yimini yenzolo mna ngale mvulanyana ingacacanga yenzekayo. Instead singathi sikwelinye ilanga noba kuSaturday noba kunini bethuni into yalamalanga iyabhida ngoku. Bantwana basekhaya nizanga ngento eninzi namhlanje niyayazi uba ngemini yenzolo kuzube ndinizisele nje umyalezo othile. Namhlanje umyalezo endinawo kahle kahle uthi mandidlulise lento njengoba we are wrapping up the year, njengoba siku October, wrapping up the calendar lesikuyo i Gregorian calendar. Thina bantu bathi benza new year, ndithunywa ukuthi bantwana basekhaya ningalibali kuzawufuneka kusiliwe kaloku unyaka uyaqala kuthi kuzawufuneka izichenene imiqombothwanyana kwenziwe imisebenzi yesintu that iyamkele kwa unyaka lo langxoxolo langxolwanyana abantwana basekhaya makubili makuqhume eyadini makuphithizelwe eyadini kulungiselelwa unyaka lo singena kuwo bethunana nokusisela ihlambele isingenisele nenhlanhla ezintsha yonke lento kuthiwa ixesha lethu ke ngokubethunana ukuthi siyenze imisebenzi lonto abantu abaninzi bethanda kwenza imisebenzi ngelixesha because it's actually connected to ixesha lokuphila lakudala. Lamalanga bethunana nam ndisaqweba amandla ikhona nje ilanti fasting enzama uba kuyo ndisaqweba amandla andizubakho kakhulu apha kulamagumbi kwaye ndisafuna ulungisa nento zam. You know that I've got a masterclass coming, so I'm very busy these days, but I'm not gonna angeke ndinilahle bethunana kodwa ke ndizawuthi nqapha ngale Sunday yanamhlanje mntasekhaya ndifuna ukuthi khawukhe ubilise mntasekhaya noba wenze into nje ezawuselwa apha ekhayeni noba wenze nje into ezawuselwa mhlambi nje ngabantu abambalwana kodwa ke maqhume bethunana maqhume makubekho into eziselwayo ezinje ngomqombothi khawenza isichenene mntasekhaya. I'm sure baninzi abantu abafikelwe ngilomyalezo unifikele nangalentseni yanamhlanje zenithi xa nenza lo miqambothi yenu niyenze bethunana imibhako niqove nenze imibhako nenze amadombolo kutyiwe into ezinjalo nalo mingqushi ityiwayo kodwa bekhona amadombolo abekwe pha emsamo xa kuncanyiswa bethunana love and light. Everything has worked out for you. Peace up mntanam masambe